Here we go. All right. Let's go, bit. Oh my gosh, it's Sakurai's couch. おはようございます。Hello. 空の桜井正弘です。今日は随分雰囲気が違うところでやっていますけれどね。今、収録日は2020年5月の2日です。これは新型コロナウイルスの影響でですね、世界的に、外出禁止が叫ばれています。日本でも、全国的に緊急事態宣言などが出ていましてね、なかなか外に出られない状態ではあります。スマブラチームも、テレワークをしています。私も We feel you, Sakurai. 自宅で監修とかをしているわけですね。でですね、今回例えばスマブラの新キャラクター、新ファイターを出すときに、必ず番組を作っていたわけですが、こんなことではスタジオに集まることはできないなと。じゃあ今回は中止かな、それともムービーだけ出して何とかするかなと思っていたところ、任天堂からですね、 no, not you, Sakurai. 立派な撮影キットが自宅に置かれてきまして、 Nice, look at all that recording equipment. Good job, Nintendo. もう分かった、すべて理解したと、つまりここは私の自宅なんですね。 His home is so clean. 自宅からお送りしています。 So this looks like that room with all the little trophies on it from, what was it, Brawl? Or Melee? 自宅を探した人ってもしかしたら初めてかもしれないですね。 on, like, the table there. ゲームディレクターのお住まいという意味でもちょっと興味深いかもしれませんが、モニターが2つあるのはいつもゲームとテレビを見ていたりとか、お客さんが来た時に同じゲーム2つのモニターで出して同時に走らせて競ったりとか、そういう風にして遊んでいます。まあ、今回こういう事態になりましたので、ちょっと特別な放送ですが、頑張っていきます。よろしくお願いします。では最初に、right, let's do it, Sakurai. Here we go. Arms history lesson. This was coming. Nintendo Switch の初期の頃に出た対戦型アクションゲームで、両腕がバネのようになっている人たちが戦い合うというものでした。See, 犬持ちというものですね。両方のコントローラーを手に入れて、このようにパンチをするというような操作形態でした。でですね、so wait, is Sakurai motion control? 簡単に、手がスプリングというか、He's got a spring in his couch. あの人たち一体何なんでしょうね。腕がこう伸びるとミュータントなのかサイボーグなのか、どうも今一応僕からの方で聞いてみたんですけど、どうやらアームズ能力者っていうのがいるらしいですね。アームズ能力者はその能力を発揮すると、手がバネのようになると。まあ手じゃない人もいるみたいですけどね。でも、とにかくそういう一定の確率で一定の人数いるというようなタイプの人たちらしいです。でもそのアームズファイター、何が参戦するのかっていうことをまだ言ってなかったですよね。参戦ムービー作りました。This is a full trailer. では、okay. ご覧ください。So I'm thinking it's Min Min. I think because she's most popular. I hope it's Helix though. Let's go Helix. Helix is the weirdest. Oh, Captain Falcon. It's Min Min. It's Min Min. They're eating ramen. I knew it. I just called it. We're gonna get a ramen bowl level.Bite and Bark! I love Bite and Bark. I'd love to see Bite and Bark, though. Wow, this is an awesome trailer. Look at the art style. Yeah! It's like CG, like 3D, like kind of 2D. I'd love to see ARMS 2 have a cel-shaded look like that. That'd be cool. You're not gonna get it, Spring Man. No. You're an assist trophy. Every fighter's gonna go through until Ribbon Girls have, or Min Min will be at the end.This is so cool. Captain Falcon loves ramen. That's Dr. Coil, isn't it? Yep. Dr. Coil, the new character? That'd be interesting. Would not expect that. Twin Tails fighting there?Slurping is a sign you love the food, for sure. It's Dr. Coil. Oh no, that is Min Min. Okay, good. Let's go! Min Min's a great choice. So she will have the dragon arm and the big heavy arm. Look at that, laser. So she can charge her arm. Min Min arms herself. Okay, I love it. Oh, look at the stage.Ooh, remix! Look
Okay. So look like maybe you can choose which arm is firing? Oh, you can switch arms! Yes! I was hoping for that. She has the, whatever it's called, the chakram. It's like a boomerang. Yes, you can charge the arms. Oh, Kirby! Oh, there's jump pads. Awesome. Oh, yes, all the arms come in. Come on, fighters. Fire in my laser! Oh, yes. Looks awesome. He's the winner now! Yeah. Oh, yeah, I didn't recognize her without her mask there. That was tricky. というわけで、アームズから新ファイター、ミェンミェンの参戦です。Yep. Yeah, she won the most popular arms character contest in the in-game party crash. なぜアームズのファイターの中からミェンミェンかというと、ぶっちゃけて言うと、アームズの矢吹さんがミェンミェンがいいと言ったからなんですけど、まあ私も、ミェンミェンかニンジャラかなと思っていました。ニンジャラ、yeah. Doesn't surprise me, Sakura is probably ninja or main. というような見え方もあると思うんですけれども、どうやらそうではないです。みんな主役ということをおっしゃっていました。まあ、スプリングマンで画像を検索しても、Every arms character is the main character. 超人でばっかり出てくるんですよね。これから、ゲームの説明を行いますが、すべて開発中であることをご了承ください。Okay. This was recorded on May 2nd. スマブラに落とし込むってとっても難しいことです。そして、結果的にかなり変わった戦法を持つファイターになりました。得意不得意がはっきりとしていてですね、主に重量級なんかは得意なんですけれども、軽量級、空中戦が得意な人みたいなものは比較的苦手な部類になりますね。では、説明してまいります。はい、let's see more gameplay. I need to get this back still. これがミェンミェンです。両腕がスプリング状になっているのが分かりますね。そして、それぞれ別のアームを装備しています。アームの特徴について、まず腕を伸ばすことができます。yeah. これ、強攻撃という概念のものですかね。そして、スマッシュ攻撃、これはもうちょっと威力があるものを伸ばすことができます。そして強攻撃というのは打ちながら歩くことができたりします。Looks like she's always facing the same character, like, like the last DLC, kind of like, I guess. で、空中でスマッシュ入力というのも実はあります。 Oh, that's really cool. これ、スマッシュ。 I don't think any characters can do that. これ普通の入力。ちょっと長さと威力が違うんですね。そして、曲げることができます。上シフト、Bend the arm, yes. 下シフトみたいな。 Yes, you would like 下シフトの時、地面にぶつかってるから、ピン、曲がってたりしますけれども。こうやって狙いを定めることが可能です。Wow, look at that range. That's like almost the other side of the stage. 比べて大きな相違点が一つあります。それは B ボタンが普通に必殺技ではないということですね。まず A ボタンを押します。これアームを打ちます。左アームですね。Yeah. そして B ボタンを押すと。That's really cool that they're both separate. これ右アームになっています。つまり A ボタンと B ボタンが対照的な右腕と左腕を操作というようなものになっているんですね。That's perfect. 必殺技がないわけではないですけれども、後で説明をします。Ooh, okay. なので、これを利用すると、まずこうやって左右に打ち分けることができたりとか、oh, wow. Look at that. 強攻撃とスマッシュ攻撃のコンビネーションをしたりとか、上狙った後下狙うみたいなこともできると思います。Man, the combo potential here is huge. そしてAB 同時押しにスマッシュ入力を設定している人というのは多いかと思うんですけれども、それを立て続けに押すと AB、AB と両方のスマッシュ入力を立て続けに出すということになります。これは必ず A ボタンの入力、つまり左腕から先に出ることになります。いや、カンバーさん思えば2人操作がソファーの上でできないので、サイドテーブルを用意してきました。直接攻撃とはいえども有利なところはもちろんありまして、例えばカウンターなんかは全然食らわなかったりしますね。わー、見てください。That's awesome. I hate people counter all the time. ただ
弱点見えたものもありまして、接近戦にはやっぱり弱いです。例えば、It's a zoner. We got a zoner character. 結構簡単に避けられるんですね。Keep him out of range. 空中にちょっと飛んでるだけで当たらなくなってしまう。もちろん、so、この後の隙はすごく大きいですから、簡単に反撃を受けてしまうというようなことになると。だからこそ、上シフトとかを使って対空をしていかなきゃいけないんですけれども、そうそう自由に曲がるものでもないです。つまり、メンメンを使うような場合には敵が上から飛んでくるみたいなシチュエーションは比較的苦手ということになりますね。空中で攻撃をすることももちろん可能なんですが、そうそう当たるものでもないというか、当たりにくいものなので気をつけていきたいですね。基本的には間合いを空けるということで、逆にメンメンを相手にする場合はどんどん接近していくことを第一に考えるべきですね。なおシールドされても比較的大きな隙ができます。通常必殺技や横必殺技はアームの操作に使うわけですが、上必殺技と下必殺技はあります。といってもちょっと特殊なんですが、下必殺技はアームチェンジになります。この右腕のアームだけを切り替えることができるんですね。これどんな時にでも操作が可能な状態だったらパッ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 と切り替えることが可能です。まずこのリング状になっているのがホットリング。牽制に向いているアームだと思ってください。比較的素早く動くのと、攻撃をするとここでリングをパチンと切り離すんですね。この切り離したものも最初の方には当たり判定があります。なので、比較的広い範囲を迎撃するためのもの、正しい横は低いです。Yeah, he is playing with two controllers. He can play Smash with four controllers, and it looks like a normal group of four playing Smash Bros. Oh, wow, yeah, look at that. It like, goes down off the edge. Good for edge guarding. Megavolt. This is a very good arm. Megavolts are so slow. I never even, they're way too slow for me. But when you charge it, you can like, stun them, so I hope they bring that into this game. だけどもこれが一発当たれば結構痛いです。 yeah, there it is. しっかり貯めたメガボルトならこのくらいからでも撃墜できるかもしれないですね。 46% in KO. Holy cow. という多人数戦に向いていると思います。 Great for brawls. 多人数戦で yeah, とにかくお札さに紛れて撃墜数を稼ぐとかそういうものには向いてますね。逆に 1-on-1 とかではちょっと当てにくいかもしれないです。次にドラゴン。Use this in for glory. もうすでに左腕にくっついているものですが、These are the lasers, 両腕をドラゴンにすることができます。牽制向きのホットリングや撃墜向きのメガボルトに対して、割と素直というかスタンダードな性能ということになります。Yeah, so、whenever you charge 右と左で打てるわけですが、この時にボタンを押し続けると、レーザーを出すことができるんですね。Oh, so you hold it down, kind of like Bayonetta or something, and it'll fire afterwards. Interesting. Wow, look at that. そういうふうにしてより長い距離を牽制することが可能です。Huh. またこれももちろん左右に打ち分けることはできますから、両方でビームを打ってみたりとか、その際ちょっと角度を変えたりとか、横に対しては広範囲の攻撃範囲を持てることができるというものですね。そしてもう一つ特徴があります。想像に硬くないと思うんですけれども、掴みは両腕を伸ばして掴みかかります。これ原作と同じですね。そして相手を掴んで投げると左腕はドラゴン化しているのがわかるでしょうか。アームとしても大きくなっています。 Oh, so you have to do grabs to charge it. 炎とか出てたりとかしていますね。強化された左腕は普通のドラゴンよりも威力が高いです。Yeah. ドラゴンレーザーも普通のものよりも強化されます。Charge it by just doing the dashes or blocking. これが普通のもの。これが強化版。Well. ちょっと渦巻いてたりしますよね。威力も強いです。なお3つのアームは空中通常攻撃も変化します。例えばこれがドラゴンのもの、平均的。Okay. そしてこれがホットリングのもの。So your aerials are based on which arm you have currently equipped as well. メガボルト。遅いけれども威力はある。といった感じです。これもまた A ボタン、B ボタンで打ち上げることは可能ですが、同時に出すことはできないです。Huh. そしてこの面々、アームだけかと思ったらキック技も一応あるんですね。
パンチを投げると、腕を伸ばすんですが、短めにタンとタップをするとキックになります。これカンフーコンボといういわゆる弱攻撃に相当するものですが、長押しと短押しで使い分けることが可能です。Hold for arm, tap for kick. Awesome. 上強攻撃はこういうホイールキックみたいなものになります。そして上スマッシュ攻撃はサマーソルトキックなんですが、サマーソルトキックの特殊な特徴がありまして、yeah, here we go. It's gonna deflect. こう、yes. 相手の球を弾き返すことができるんですね。原作でも相手のパンチなんかをサマーソルトキックで返すみたいなシチュエーションがありましたが、そしてダッシュ攻撃はこういうふうに飛び襟をすることができます。下強攻撃、これスライディングになります。スライディングで引っ掛けついて上強攻撃につなぐとかいうことも可能です。他のキック技としては、下スマッシュ攻撃、左右同時攻撃ですね。This is the volleyball music. 空中攻撃の上、そして空中攻撃の下は急降下キックになります。Nice. Sonic. それで落下のタイミングを少しずらしたりすることができたりとか、吸収したりすることができるわけですね。そして残った必殺技上はアームジャンプというものになります。Push yourself off the ground. これ、短く押した時と長く押した時のジャンプ力が違いまして、長く押すとかなり高く飛ぶことができます。少し曲がって飛ぶことも可能です。どちらかというと地上戦を得意とする面々にとっては逃げに使うようなものに比較的近いかもしれないです。ジャンプして空中下で収集をするのか、大きく位置をずらすわけですね。また上昇時は少し無敵が生じるので、Oh, wow, look at that. ある程度当たってもまあ大丈夫です。 They have to hit your body. They can't just hit your arms. 少し遅れていてもまあかわすことはできますから、いざという時諦めずに距離を取ることを頑張る。You can hear him clacking on the GameCube controllers, by the way. Like, those are definitely GameCubes. 必殺技上を地上で使うとアームジャンプなんですが、空中で使うとアームフックという技になります。見ての通り、こう腕を伸ばしていますけどね、この攻撃に使えることはさほどないと思います。どちらかというと、腹筋に使う技ですね。こんな感じで。Oh, okay.So it grabs the ledge. いわゆるワイヤーフッキングで。Is he using pro controllers? というものです。Sounded like GameCube controllers. ドラゴンで食ってるような感じになっていますけど。Looks like the dragon. そして最後の切り札はアームズラッシュです。Final smash! これはアシストフィギュアのスペシャルマンなんかも使っていましたが、原作にあるパンチをいっぱい出す技ですね、これ。Or, Springman. ですがそこは最後の切り札なので、もっとスペシャルに演出をしています。アームズファイターが勢ぞろいして、普通のパンチを繰り出すというものですね。最後はドラでフィニッシュ。It's cool though. I like it. ステージはスプリングスタジアムです。柱にある電光掲示板にはさまざまなアームズファイターが映し出されます。ここの特徴は何といっても左右にせり出しているジャンプ台です。So it looks like the platforms go on or off. ジャンプ台に乗ってジャンプボタンを押しますと、That's really high. こういうふうに高くジャンプすることができるんですね。ジャンプ中には相手に対する攻撃力が発生します。そしてスプリングスタジアム上方にあるこの梁も一つの特徴になっています。Very striking. ここに吹っ飛んだ相手がぶつかることがあるんですね。Oh, wow, wild. そしてこんなふうにコンボを決めたりして。That's fun. いろんなアクシデントを見ますが、例えばぶつかった瞬間にとりあえず受け身を取ってみるとかで助かることもありますので、頑張ってみてもらえればと思います。そしてアイテムオンにしているとアイテムヘリがアイテムを運んでくることがあります。The arms drones. Look at Zachary. アイテムは出てきただけではダメで、ちゃんと落とさないと自分のものにならないので気をつけましょう。それでは、一通り説明をしましたので、これから実戦に移りたいと思います。はい。Some actual gameplay now. Give us the action. はい。今回は参戦ムービーに出ていた2人のチームと、戦ってみます。2対1です。正直言って相性は良くないですよね。特に飛行タイプというのは、地上戦を得意とする面々にはちょっと苦手な相手。だけども、得意前でいきたいと思います。
密です。ソーシャルディスタンスというやつですね。Sakurai's gonna like zero to death. そろそろメガボルトで行きたい。うまく当てれば。Oh yeah, look at that. いけるかな？いいよ。ドラゴンのレーザーで当たりますね。この人もいただきたいがどうかな？Yeah, that Megawatt is a ton of damage. CP level 8. Why did he do level 8? like, specifically. Just want to make sure it wasn't level 9. ちょっとダメですね。ホットリングにするべきでしたね、今のはね。Just creating that space. Oh. 切り札を2回使えるというのが、Sakurai plays with the final smash meter on. That's hilarious. お、やった。コピー能力。ああ、やった。Broken. 使ってもらえばよかったですね、なんか。I guess. I mean, Sakurai knows now. 来るんだ。来たいだろ。Oh, he got hit. ああ、でも、やだ、一打当たっちゃいますね。まあ、やめたから。It was, Sakurai. It was. I'm excited to see what the classic mode is like from Min Min. いや、届いてはいいんだけど。They did a good job theming those.確実に当たる位置で we'll probably pick like random characters to represent kind of all the arms fighters. Maybe it'll be HP based like Ryu and Ken.、ね、or stamina or whatever. Oh, off the ceiling!、まあ、残り一人になったとはいえ安心はできないな。何でしょう、切り札があるし。ああ、やっちゃった。Extended my arms carelessly. 腕を伸ばしてると Don't be so careless, Sakurai.I'm so excited to play Min Min. やっぱり接近戦を仕掛けようとしてもダメですね。I also have to make guarantees we'll get to show it for sure. Yeah, makes sense. Why you put it on? 前を話していきましょう。And he didn't miss. That would be embarrassing if he missed the final smash meter and not be able to show the final smash in action. 人には割とわざと当てないっていう方法が使えるんですけどね。It's not purpose to keep the opponents in bay. That is part of arm strategy. どうですか？ Oh, is that his up B? Oh, jumping platform. Wow.That was a ton of knockdown. というわけで、oh, there's the arms logo, the fist. やっぱり、Ooh, I like the victory thing there. ダメな時にはとことんダメなこともあるんですけれども、うまくいけば前を保ったまま相手を封殺することもできる。Oh, look at that poster you put up in the back. ちょっと変わったキャラクターになっていますね。楽しんでいただければと思います。We will, Sakurai. 与えたダメージの落差がすごいな。Damage dealt is shocking. 以上です。Wow. 558 in a two-stock battle.There we go. Give us the songs. 次はサウンドについて。今回実装したサウンドは以下のようになっています。全18曲うち2曲が原作作曲の朝日さんによるアレンジです。We got DNA Lab. マーモズはもともと対戦格闘ゲームみたいなところがありましたから、あんまりアレンジの必要性はありませんでした。Yeah, I guess yeah, that's true. You don't really need to. たった600いくらのダウンロードコンテンツにもかかわらず。ほぼ全てのスタジアムの音楽を内包しているというこの豪華さをお楽しみいただければと思います。メンメン、スプリングスタジアムと楽曲のセットは6月30日に配信予定です。ファイターパスボリューム2があればそのまま受け取り可能、単体でも購入はできます。ファイターパス2まだ1人しか発表していないですね。残りまだ5人もいるのかと思っていますが、鋭意制作中です。しばらくお待ちください。Is that it? Oh, more Mii Fighters. 次に、Mii Fighter のコスチュームについて追加のお知らせです。Can we get a Helix? ご覧ください。Mii Fighter costume? Are we going to get arms themed Mii Fighter things? I know, I think we have a Ribbon Girl and Spring Man costume already. There's going to be some really random third party one or indie one in here. You know it will, there will be.What? Yep, arm spiders. Okay. The Ninjara. Give us Helix. I don't know what it would look like, but I want it. Actually, that costume is really sweet, actually. Look at that. It's really cool looking. Tekken? What? Wow. What comes with this song sounds like? Okay, cool.More Splatoon! Callie and Marie? What? Brawler and Gunner, okay. Wow, the OG Squid Sisters, who would have thought? Oh, look at that, she's got the little gun from the campaign.
These all look really good. Like, these are well-made custom. Wait, what? What? What is this? Bomb-Omb. Fallout Boy? What? Are you kidding me? Fallout in Smash. Oh my gosh. There's not even a Fallout game on Switch or a Nintendo game. There's just a little, like... There's just a little free-to-play Vault Boy game. Wow. I told you it'd be some random third-party one. That was it. Wow. Okay. They're all very cool. I love how Sakurai did the Ninjara outfit just because he's like, I personally would have picked Ninjara, but the ARBS director wanted me to do Min Min. I mean, only 75 cents each. Bolt Boy が参戦することになりました。マスコットとして着ぐるみっぽく参戦していますね。そして、小ネタなんですが、ミーファイターのコスチュームを購入しますと、少しだけスピリットの補題が変わっているものがあります。例をご紹介します。What you mean? これはカップヘッドの画面なんですが、通常はロックマンが相手として戦います。But it'll be Cuphead if you fight Cuphead. しかし、ミーコスチュームを購入していると、お題がカップヘッドのものになるんですね。こういったお題はこれからのアップデートで少しずつ増やしていくかもしれない予定ですので、もしもお題が変わっていたら、そういうものなんだなと思ってもらえればと思います。そしてこの度スピリッツに新たな機能を加えようと考えています。それは再生機能です。It's annoying how it always backs you all the way up to the menu, so that's good. There's finally a rematch feature. But I do challenges for fun sometimes. Oh no, you rematch them after you beat them. Okay. Okay, that's cool. 戦ったり集めたことのあるスピリットが並んでると思いますが、なんか。Of course, Sakurai has all of them unlocked. Look at that. ハイスコア。1,413 out of 1,413. 普通にメーカーを見ると。Is anyone surprised? No. このようになっています。ですが、X ボタンを押したりするとですね。Nice. こう。Let's go. 再戦ができてしまう。Is he playing as Isabel? ここでスピリットのセットを、まあ適当に組んでですね、戦うを選ぶと、名鑑にあるものは、そして戦うお題があるものは、いつでもそのお題で再戦をすることができるようになります。ゲーソー、上に行くやつですね。I would not be surprised. 上に行くっていうことは、もしかしたら、使えなかった。100% his own game on his own.上必殺技使えるかもしれないですね。そしてフィニッシュすると結果が出て、その時の装備していたスピリッツとその強さに応じたスコアが表示されます。少し SP も入りますね。するとクリアしたようなマークになってハイスコアと出ましたけど、右上のところにハイスコアトータルというのがあります。これは非常にさまざまなお題をクリアしていくと累積されていくんですね。Oh, so、you have an なので一通りすべてクリアしてしまうと、そのハイスコアというのはとりあえず大きく出ると思います。ただ見ての通りの数です。相当すごいボリュームがあります。ただ一回クリアするだけでも大変だとは思うんですよね。しかしまあいろいろな遊びが楽しめますから。再戦機能ぜひ活用していただければと思います。Well, スピリッツのお題の中にはなかなか手強いものもあります。逃げ惑うポリンとかに苦労した人も多いんじゃないですかね。私がそうですけれども。今回スピリッツ班から、難しいお題などの解決方法についていくつか例を取ってもらいましたので、それをご覧ください。He put together a little tips guide on how to beat the hardest spirits. This is hilarious. This is like a little like, this is a YouTuber like hacks video, like tough spirit guide tips. This is hilarious.Quickly throw a bomb at 50%. Okay. I love the Metal Mario Fight song from Smash 64. Ready, this is really funny.
That's what Sakurai needs to do whenever he retires from making games, is just be like a gaming YouTuber like this. That's his father. I love this. It's just the phone. Ready? Go! Strengthen immediately, then use powerful attacks. One shot. This one took me a while, I remember. Launch Star with Bunny Hook. Like, who would have thought of this? Wow. These really are hacks. I love WarioWare. We need a new WarioWare on Switch really bad. He's literally just showing you how to break his own game and beat the most difficult challenges. Be a giant Wario. Use the beam sword. Okay. とにかくすごいボリュームになると思います。また、忘れられてるかもしれないですけれども、スピリッツのお題というのは、他人と同時に遊ぶことができますので、こちらも活用いただければと思います。 Just if any one person dies, you automatically lose. Amiibo, oh, show us new Amiibo. スマブラシリーズのアミーボについてなんですが、I want Banjo-Kazooie, and now I want Min Min. 基本的なキャラクターは全部出し尽くしまして、スマブラ4の時と合わせると、全種類のアミーボとして展開されています。まあ、あのスマブラ4用のデザインだったりしますから、They're doing redesign Amiibo? Wow. 新しいデザインになって残念だなとは思いますけどね。Oh, okay. He's not doing redesign. 残念だ。でも全部出し尽くした。Okay, he's totally playing here. 出し尽くした。ところで、これをご覧ください。Oh my gosh. アミーボの販売決定です。Joker. I like the blue flame thing. That's kind of cool. Definitely makes it stand out. It'd be kind of boring if it didn't have that. Yeah, they've gotten so much better making Amiibo. こういうモックというんですかね。Well, lucky you, Sakurai. 作版を家まで送ってくる。Way to show off. 自宅でこれ楽しめていいのかっていう気がしますけども。あ、なかなか。Can we see Sakurai's like gaming collection, please? ここでジョーカーを作るということは、その他のダウンロードコンテンツ等々について作っていくのか。I just want Banjo. 次は勇者なのか順番的には。You're skipping here and going straight to Banjo. ふうに思われてると思いますね。Yes. ところでこれをご覧ください。アミーボの勇者も制作中です。ダウンロードコンテンツで登場したファイターのアミーボ、これから作られていくことになると思いますが、どこからどこまで作られるのかというのは、まだ未定になっています。I actually really like fighting it here. 気長にお待ちいただければと思います。But I will not be getting those two amiibo. I have enough amiibo. I'm only getting the one. キャプテンファルコンがラーメンをすすっているという参戦ムービーを作ったわけですけれども、そのラーメンをすするキャプテンファルコンの声だけのために、声優のポリカーのさんもお呼びしました。ポリカーさんは、You're a huge F-Zero fan, apparently. ドラゴンボールのベジータなどで有名な方ですね。昔64版を収録した時から非常に様々な音声収録を行ったわけですが、実は64版から新録をしていないというのはキャプテンファルコンただ一人だけでした。ヨッシーみたいにアセットを使っているものを除いてですけれども、まあ楽しく、収録させていただきました。時々キャプテンファルコンファルコンパンチやってみたいなことも言われるみたいですね。キャプテンファルコンは、初代64版からの声をそのまま使っているということは、なんで切り札ボイスがあるんだ、あのカモンブルーファルコンってやつですね。From the anime. それ64版にないですけど実は64版の時から、そういう最後の切り札に準じたような仕様というのは考えてはいたんですね。やめちゃいましたけれども、スマブラ X の3作目にやっと、そういう仕様が入ったというような経歴があります。今回は、私の自宅からお送りすることになりました。外出禁止以前に、コロナウイルスの影響というのが、大変厳しい状態になっています。This has been a really good, これが、公開されるときには少しは状況が改善されることを望みますけれども、やっぱりまだまだ厳しい状況ではないのかなと想像しています。当然ゲームもいろいろな作品が、販売が難しくなったり遅れたり、 you appreciate your work, Sakurai. あるいは、こっそりと中止になったりしているものもあるかもしれません。ですが、少なくとも私たちは、スマブラチームはできることを頑張っていきたいと思います。少なくともあと5つの、ダウンロードコンテンツを作るということはお約束しますし、中でも参戦ムービーもちゃんと一つずつ作っていくことにしたいと思います。
できる限りのことをやりたいと考えています。なのでもし GC が出ていたとしたならば、まあ、家でおとなしくゲームをするなり continue doing our best playing games at home、ね、Amen Sakurai、 皆さん協力していきましょう。それではおそばさまでした、ご清聴ありがとうございました。それでは It was our pleasure